Дела реза хилийла цунна. Цунна цхьамза тоьхна хир вара шу Вахьши бин Хьарб. И Вахьши ша вуьйр ву-кх элчано аьлла, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, ведда вахана хилла иза. Амма ша дӀаваханчу махкахь волчу цхьана стага аьлла-кх: «ХӀара гӀайгӀане вайша, хьо ма гӀайгӀане го шена». Деллахь, ша мо вац гӀайгӀане, ша мила ву хаьий хьуна? Ша Мухьаммадан деваша Хьамзат вийнарг ма ву ша. Цуьнан каравахча ша вуьйр ву-кх аьлла, цунна гӀайгӀане ву ша аьлла, аьлча, оцу стага олу цуьнга: «ШахӀадат далийна вуй хьо, вац? Ахь шахӀадат далийча, со гечдийр ду къинтӀера волчарах ву хьуна», аьлла. Иман дало хала дацара олу, юха Мединате хьан вогӀу иза. Шен ламаза тӀехь лаьтташ элча вай го цунна, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. И салам дила валлалц собар, цо салам ма деллехь, тӀе а хӀоттийна, Вахьшис олу цуьнга: «أتعرفني يا رسول الله, хӀай Делан элча, ша вевзий хьуна?» олий. Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хьала а хьожий: «أوحشي أنت؟ Вахьши вац хьо, шен деваша вийнарг?» олу цо цуьнга. «Ву ша», олу. «Хьан волу охьахаа, хьадийча ахь муха вийра иза?» Шен бехказло ялайо-кх цо, бакъдолуш, лай хилар чӀогӀа хала хӀума ду-кх. Лай хилар хьалавалийна, маьршоне сатесна волуш иштта вер ма нисделира шен иза. ХӀиттаран гамана вийна ма вацара ша аьлла шен дагахь цо охьадагадича, элчано олу цуьнга, Делан салам-маршалла хуьлда: «Вахьши, хьо шахӀадат дала ийман вар бахьана долуш, ша къинтӀера ваьлла хьуна. Хьоьца дов дац хьуна шен, хьагӀ яц хьуна бахьана. Бакъду, шена хьалха охьа ма хийшахьара хьо. Вай гулделлачу меттехь шен букъа тӀехьа хийшахьара хьо», аьлла хилла цуьнга. Вайна моттарехь даиман ас ойла еш хӀун дара? Деллахь, хьалха охьахийша, хӀокхо вийна-кх сан деваша бохуш, элча, Делан салам, цунна дагавоьгӀур ду-кх бохуш, иштта ойла хилла сан. Амма сан ойла нийса йоций хаийтира суна, вай махка Жифри веанчу хенахь, Жифрис дира къамел. Шуна массарна моьтту хир ду, иштта Вахьши гича, элчан цхьа дага хӀума дарий, шен дага хӀума ца даийта мел дац шуна. Шена хьалха охьахийна, ша цуьнга дӀахьаьжча, деллахь, хӀокхуьнан деваша ву-кх ша вийнарг аьлла, и Вахьши холчу ца хӀитто аьлла хилла шуна цу тӀехьа хийша аьлла. Оццул къинхетаме хилла-кх вай элча. ТӀаккха а ша шен деваша вийна волушехь, и Вахьши холчу ца хӀитто, букъа тӀехьа хаахь шена олуш хилла-кх цо цуьнга. Оццул маьрша элча ву вай, вай элчан умматах хилча вовшийн маьрша хила хьовса деза-кх вай, гуттар а чӀогӀа а долуш.